Hopiona. Prawie my wrócili ze Święcenio w Jacku. Byliśmy największą atrakcją. Krom Święcenio byliśmy największą atrakcją tego Święcenio. Pół Bytomia się z nami poknipsowało zdjęcia, daliśmy wywiady do 2 telewizji, jeszcze ino brakowało autografów. No i co możemy powiedzieć? We Wielko Sobota winszujemy wszystkim na święta, wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, mocy zdrowia, szczęścia, smacznego jajca. Wesołego jajka. Wesołego i smacznego jajca. Pędziałek, co by fajnie zloć jakoś frela. Gorko w tym. Idymy. Trzymcie się, na razie. Pa! Bye!